Laping Leos Bianong! Programa apakaburay rayan dagiti pagteng ang nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy ama magbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbatkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laping Leos Bianong manipod iti orihinal a panang isurat ken nasariwawag a panunot ni Fernando Obado ken iti panang itultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laping Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Alang arudan, intay man, buray rayan ti surat ni kalafing tayo Lino iti probinsya ti La Union. Kastoy man ti surat ni Lino. Kan ka Mang Bianong. Ilingad naklakuman itinagan Lino at taga probinsya ti La Union. Naawis mo to'y riknak nagsurat ta kayat kumanti pabalakadan ken ka, Mang Bianong. Sigaw kadagiti mabasbasak comments, kadagiti maidram-drama iti programa, ket pagsasawan dagiti padak at dumdumngeg, dagiti sender, no saan da amagustuan, dagiti insalaysay da aparikot da. Isong insaganak meten to'y matak mangbasa kadagiti negatibo comments no bilang ta mapiliyo nga idrama to'y padaskaw. Kastoy man arugyak ti agsalaysay, Mang Bianong. Masikura na ka makakit-kitakan ka. Taday talatan cellphone ti sang kakitam linaw. Italamanin mo't akinitak, tatang. Kitkitag lang no dati chat ni Pate. Kumpurmi at di mo pagdadadaulan iti kanitaw. Di mo pa'y nakitkita dahi ta babae ngam ison ti manglamlamot iti oras mau. Nakitkitak mo ten tatang. Kasano ang nakitkitam kat adda ka dito laon yawn. E din to taadamot iti abroad dahi ta apatay. Nagamam mo kayo lang iti Facebook. Facebook. Kunayo tatang, sana Facebook. Adula amin. Iso lang nga isaw. Mas dawak na pagbalindan arupa, tilibraw. Ni tatang nga talaga. Kasano nagbalin arupa tilibraw? Talaga, mate. Facebook ko na, mate. Sa bagay, gapoy ti day ta Facebook. Ag sinukat kayon iti rupa di ta cellphone mo. Agrup-rupa kan cellphone. Ni tatang mate. Naggasa taktupay, tanadaan na kiti napintas, ken adda ijay abroad, ano biya? Kasano nga ibagaman na pintas, kat di mo pa'y nakitkita? Nakitak mo tan iti video call ken picture, tatang. Napintas talaga ni Pate. Iso nga urayag, taagasawa kaming taon. Nyamot tanda ito tricycle. Nadadaal man ay. Kanayon latan ang madadadaal. Linaw, sirig-sirig ang mat ito tricycle mo. Ay, masurunak nga raw ta nadadaal man ay. Karag-karag tumo nga minan ta nagdaanan. Isumot lagayam adi ka nagpasada itay Kasano nga yung agpasada at damot tama na. Agreklamon to pa iti pasahero. No madadaulan iti tenga ti kalsada.
Sukatam nga minan tayo tricycle mo Si Kamet. Nagsasao ka kas laki din agsukatak lang iti karsunsilyaw. Pangalaak nga iti sukat kao. Awan to ba iti kwartak no jak makapasada. Nagkapoy ka ba't ng lino? Anyang iti Sir PJ Nobiam nga da abroad. Ha? Mangibaga ka kan kwa na Sigurado matulungan na ka da jay. Anya? Ay, nakababayin mo't nung mangibagbaga kang kwa na kang nubiyak pailaan. Anya lang ti kunaan na kanyak ngay. Utangan mo bayadam to. Kan may sa para kada kayo matlaeng no at dabaro at tricycle mo. Makaornong ka iti para kada kayo. Adda puntom, Megs. Kababay na talaga? Nakapoy ka no di mo kabalang nga ibaga. Ibagam nga umutang ka. Di ka babaen kat no dumawat ka. Madi mo iti lalaki ang nobyo nga dawat Pasensya ka no imawagak, mahal. Sapay kumata, saan ka na disturbo? Saan, mahal? Apay ko makadisturbo ka ngay? Kan may sa, rabiin ditoy. Oras ti panagiina na. Nasayaat nga rod mo kasta, mahal. Ay na, diyak mo no, kasano nga ibagak da ito'y kang ka. Sika talaga. Ibagam no anyaman ti kayat mo nga ibaga. Nakasaganak adungag. Adda ka di parikot? Kaslakastan, mahal. Anya? No kasarod, ibagam kanyak no niya ti parikot. Diyak kayat nga agparparikot ka, mahal. Kwa, mahal. Kanayon nga na madadahil di tricycle kaw. Mabainak ko maamang ibagakan ka. Iturtured kon mahal. Umutang ako iti paggatang ko iti baraw at tricycle kaw. Sana balay, para kadatamat laeng no makagatang iti tricycle. Tapno tuloy-tuloy iti panagpasada. Ket makaurnungak iti para kadata. Kasta ka di? Awan parikot, mahal. No kasta? Pautangan nak, mahal? Husto ka. Para kadatamat laang no diretso ti panagpasadam. Ay na, agyaman ak, mahal. Naimbaglakit din ta makaawat ka. Siyempre, nalaka ka makauawat. Basta saan ka mangiluglugan iti extra babae, ha? Ni Patimot, tila'y bagbagana. Anya tamok ngay, amang ano kabarbaron to ti tricycle mo, kat mangilugan ka iti extra babae. Di ka katiag pampanunot iti made. Diyak to mangiluglugan iti kunam nga extra babae. Tadya kun makasapol iti kas iti kapintas mo. Ha? Nagpintas ka. Awan ti makitak diti lugar may akas iti kapintas mo, mahal. Iso nga, ikaw lang, sapat na, mahal. Kasjay ni Pate mang biyanawng. Amin nakidawag kan kwa na kat ipaay na. Iso nakagatangak nga raud iti kabarbaraw tricycle kaw. Kanayon kumot nga ipaspasindayag ti kinapintas ti nobyak nga day abroad. Nupay iti picture ken video call laang ti nagkitkitaan may. Kas ite na minsan. Apaw! Nagpintasan tayo picture iti kamisetan linaw? Una, isungarod ti kapintasan iti panagkitak. Iso nagpaprintak man iti t-shirt nga adaladawan ni Pati anubiak. Agasang that, my friend? Talaga proud na proud kay tinobya ma. Siyempre, agmay-may salang ni Pati iti biyag ko.
Aywan, manutawon nun ni Patay. Agkatawanan tayo lang. 27 na. Kastaya, sa bagay, madlaw nga ubing pa'y di taladawan na. Saan ka gumurgura, ah? Ha? Apay, Megs? Iti kasta kinapintas ti nobyam, sigurado ka kaday, si kalaang ti nobyo na. Ha? Si kamot, Megs. Nagmadinday ta sa ludsod mo? Saan ka kumagumurgura iti nasaludsod ko, ah? Siyempre, agin na dayo kayo kini Pate. Kasanon, no... amumlata na. Ay sus! Dakkel ti panagtalag ko ken ni Patay. Isu nga imposible day tangay bagbaga, Megs. Kampante asyak laeng tinubyo ni Patay. I love you, Patay. Sapay ko ma, tasyak laeng tinubyo. Siyempre, si kalaan mo't talaga tinobyo. Sa anak mo't playgirl, tapno agsusukot kit din tinobyo. Mabuti ngamin mahal. Kasanon no, kalat adikan makontak, tadan sa bali anubyom. Dinto mapasamak dayta, kunakmanan. Agsagana kakit din, ta si dagan ti panagawid ko. Ha? Agpaisaw? Wen, mahal. Ay na, magagaran ako na makakita iti kinapintas mo iti personal, mahal. Ha? Siguro, nukasano ti kapintas mo iti video call ken picture, ket napimpintas ka pa iti personal, mahal. Mahal. Urayag ti panagawid mo, mahal. Kayat ka na makita iti personal. Ken, kayat ko adumanon kami no agawid ka. Anya? Wen, mahal. Ikalay saka talaga no agawid ka. Sigurado ka ka din iti dayta linaw. Amang ano agbaliw pa iti pangedeng mo anak kao. Saanin nanang, tatang. Talaga nga'y kalay sakon ni Patay iti panagawid na manipo di Jabraud. Nagado ti babalasang dito lugar tayo. Di pa lang amin isuda ti armam. Taam-am mo tayo idan. Kan may mayat matlang no am-am mom unayin ti asawa. Anak kao. Nagsapulak mo iti babalasang dito lugar tayo, nanang, tatang. Angem, awan mat ti makitak akas ken ni Patay. Iso talaga tinagduyusan ti riknak. Iso kayat kon ngay kalaysa. Malang araw, makaamo ka linaw. Sa bagay, si kamot ti makidan na. Ngamsapay kumataawan ti pagbabawyam ang mga asawa iti di mo o nay am-amaw. Wen ka di tatang. Sigurado ang napipintas tao ti agbalin nga apo ko yaw no agasawa kaminton ken ni Patay, tatang. Tanapintas ngamin talaga. Ay na, di mo pa ila pampanunutin dagitang apukaw. Tasaan kayo pa'y matngagasawa kin ni Patay. Ado pa'y ti pagbaliwan ti ame, ni di pa naglabas, ti panawain. Ay sus, awanan ti mabaliwan, nanang. Ni Pati talagan ti agbalin amanugang yaw. Ken ina, dagiti agbalintaw nga apo ko yaw. Ay na, siyak ti magagaran iti umadanin na panagkasaryo kini Pati iti sasangpot na, my friend. Asidig ka talagan, Megs, my friend. Saan na maliklikan? Alang araw, yun unam ti mga asawa. Una anak mo tan. Kumapoy kan tumang ngamain. Jay ex-girlfriend ko ati kumapoy. Pinaluspusan na kit din, iso nga yung break na. Anya? Apay ngamain? Naglaeng tumot nga gimon. Iso anak kaungot akon ta imon nga awan iti lugar. Pagamuan, ta kunanaki din nga ag-break kamen. Wan, kung nakadagos mo ta, hindi kohan, agro nga abkit din. Ti babawi na anang ibaga naklat lakanaw. Ang kinunakmait nga
Awan binabaw yan nauma ako niti kinasilosa na. Ay, sayang ni Badet. Jakla sayangin ti man nangimon launay. Kaslagbagtik ti kasta babae. Saan kami palang agasawa ng konsumisyon kaon? Saan? Nagadudit babae. Sa bagay magkidya, di na kami latultuladin kan ni mahal kaw. Saan kami pa yan nagapapa? Isungarod ang makapaapal kayo. Makasapol ako mamal iti kaskinipati iti kinasingpat kang kinapintas. Naparabor ko ng paya. Naglakang nga utangan no dahi tayo agkasapulan hak, my friend. Mahal, nakasaganan ti amin para iti panagawid ko. Kasta ka din, mahal? Uwan mahal. Amom ka di? Nakasagana damot tan iti balay para iti idadanon nyo. Gimatang dan iti dingon ama party, kan aminan. Nagado pa iti nagpresenta nga agaramid iti kangkanan, tamagagaran da kanon iti idadanon nyo. Ay na, agnerbyusak matan iti daytang bagam. Anya, apay ko mga agnervyos ka ngay. Kasano kat, agsagsagana da pa'y gaya man iti idadanon may. Imbagak ngamin kadakwada. Isa naragsakan mo't dagiti dadakkel kan kakabsat ko. Kastaya. Kaya't mau ta sabten kanto iti airport. Ha? Ay, kuha. Uray saanan. Narigat ti agbiyahe ita. Takastoy mo ti sitwasyon ti lubong ita. Iso ang makaamu akon nga agawid iti Pangasinan. San abale, tagkita tantupay. Sakbay adumanon kayo. Sige nga raw. Sikat ti makaamaw, mahal. Sige nga rudan, mahal. Baliwan tanton ti agsarita. Ta isaganak pa'y dagiti daddo mga imatak iti panagbiyahe. Dandanay, jak nakaturturog, anang pampanunot iti panagawidan ni Patay, manipuro di abroad, mangbiyanong. Magagaranak unayay na makakita kan kwa na. Ara paapo kaun, tinagpintas arupa na, ang makitak iti personal. Ta nagpintas nga main, iti ladawan kan video call, mangbiyanong. Aging gaan nakaawidan ni Patay dito'y Pilipinas. Kate. Megs, kuyugan nakman ang mapan sumapat kan ni Patay iti San Fernando. Nay, api ngay ako yugan ka palaan. Kwa, agkita kami ngamin nga umuna iti may sa restaurant iti San Fernando. Kalpasan na, itulod ko iti Pangasinan. Tapno maamamok dagiti dadakkel na. Kasta ngamin tinagsaritaan me. Anya? No, kasta nga rod, saanin anas ka na kuyugan ka. Kababainak ba't agbalinak kiti na siya, pero niyaw. Anya laangan nga iti makunana. Kwa, jak ngamin amo no, kasano asangwag. Mga no, matilmon ko ti dilak no kasangsango kaon. Naglaing ka makisasao kan kwa na iti cellphone. Iso akabalam daytan, my friend. Sa baali mo ti cellphone iti personal, Ay sus, iso lang iso dayta. Makamukan no, mapan kayo iti pagsarakan niyo. Tapno makapagsarita kayo na imbag. Ang nay, di mo bigbigla na. Ang mga nagbabawi ang makikalay sa ken ka. Anya abigbiglaan mo't asasawang Megs. Ang mga no, gapo iti gagar mo iti pan nakakitam kan ko anak kahit makaaramid ka iti di na magustuhan. Sige ka. Sikamot. Sa anak mo't agaramuga, my friend. Iso karkar dayo nga raw, ama pasamak dayta. Dinigos mo mo't iti oray la jay tricycle mo, anak ka. Hawa na, tapno presentable mo, tatang. Papanam aya? Nagpapukis ka nagikuku ka pa'y. Nagdalus ka kitain, anak ka. Inakman sa batan di manugangan niyo, tatang. Anya? Uwan, tatang. Agkita kami itan kan ni Patay.
Malangarudain, mapankan itayan ni Patay. Ang mga nururayin na kan, maday no pagururayom ti balasang anak kao. Nakasta, kayat yun ni Patay para kanyak, tatang? No asino ti kayat mo, di kayat mimutan ka ninanang mo Alangan mo't akong di protesta kami ka ninanang mo. Kat saan mo't ada kami ti makidin na no agasawa kayon iti day di Patay. Ay na, agkabak-bak matan mangururay kan ni Patay. Gusto lang asyak ti muna dito restaurant apagkitaan may. Kababayin may naisukit din ti mangururay kanyak. Ison ti mawawag. Ay na, aglalaukin ti marikriknak. Excited akan agtib-tib bayo Hello, mahal? Hi, mahal. Anda ako dito restaurant a pagsarakan ta. Kasarsarat ko lang. Ha? Kasta ka day, mahal? Ayan mo ka di. Anya ti kulor ti badom? Blue t-shirt, mahal. At dito'y akin ka nawan na table no sumrek ka. Good for to that table ngayon nalak. Asidaga kiti tawa. Okay. Nakita kan. Ha? Ayan mo ngay. Apay adi ka makita. Nakadress sa kiti white and black. Umasidog akong dita. Sige nga raw. Ha? Hi, mahal. Si Kanilino, saan ka di? Wan. Sino ka? Di mo kunain na si ka ni Patay. Ta nakadress ka iti black and white. Exactly. Siyak ni Patty, mahal. Anya? Imposible si ka ni Patay. Nagadayo iti lang ayaw. Napintas ken na po daw anakines ti kudil ni Patay. Kasla Koreana. Ken ubing pa'y dayjay. Katawan naklaan. Siyak talaga ni Patty, mahal. Siyak na ito'y. Tinobyam. Ay, sana po no dahi ta. Nudyak agbid daw, 40 maon. Nalabos ka mo't. 39 ko laeng. Basta, nagadayo tilangayo itinubyak. Kan, sana kasta tilanga tinubyak. Sana pananguyaw. Kaslasungkaan dahi darupam. Kan, napo daw tinubyak. Sana nangisay. Daytan, ti bagbagami kan ninanang mo kan ka. Di kan tumot nga mindimdim ngag. Kanayong nga ibagbagami anasay-saya at numang nobya ka iti am-amom kan nakitkitam. Saan a picture kan video kulain. Nalilawak. Kunaknupod no amin dagiti nakita kiti ladawan na kan tilangana iti video call. Hanggang masigbat gaya ma-filtered. Just kay. Amumot anagado ti maar-aramit a kababalaghan iti Facebook. Ngam sige kamot latasigay. Tatang. Kasano nga rod daytan ngay? Intay ka di dumanaw? Ni tatang mat. Awanan ti dumanaw. Saan mat gayam apod no amin anakit kitak may papankin ni Patay. Saan mat gayam amakay ayo ti langana tatang. Katanya ti amam no nasayat mo't na taaw. Inatiw ng tinapintas alanga, ano kasta? Basta tatang. Adayaw nga inaunangam siya. Bakbakitan. Kan napaayak iti expectation ka kan kuwana. Iso nga awanan day ta kasar-kasar. Tilo ka babae. Awag nga awag. Idinto tadyak lang aro din sungsungbatan dagiti awag na. Just kikit di. Hello? Mahal, apay adi mo sungsungbatan dagiti awag ko kan ka. Di na kon awagan iti mahal ta awantan. Anya?
Di ka nga ro din sungsungbatan. Kahit asaman day ta, awantan. Maudin day to'y apanagsarita ta. Waswasan tan ti relasyon ta. Manipo di ta. Opisyalan nga awanta. Anya, naglakan di pa nang ibagam iti dayta. Gapo ta naglakamot ti panangalilaw mo kanyak. Imbagam nga katawanan ta, kalpasan na. Pasig a filtered dagiti incessant mo kanyak aladawan mo. Ken pati video call ta, filtered pay. Awan ti umno. Piki ka patay. Iso na piki akmet ken ka. Okay lang kuma. No imbagam ti pudno may papangken ka. Ngem saan mo. Diyak kayat ti mga sawa iti piki. Basol di magic camera, ah? Pabintasan akmat gayam na selfie, ah? Ay basta, awantan. Di mon pa basulan ti padam aman nangalilaw a magic camera. Lino, nakasaganan ti amin iti dadanon nyo. Amo amin ang dagiti kakabagyak, taimbagak kadakwada, sakbay ang nagawid ak ti Pilipinas. Ibagam kadakwada ti pananglukom kanyak. Inalilaw na babay ni ti magic camera ken social media. Sana mabalinda ito'y. No di nakikalay sa. Bayadam nga rut asi bubukal ti inggata mo iti tricycle mo. Kandag iti datuma pangan intad ko kan ka. Tano saan? Di mo magustuhan ti mapasamak. Anya? Daytoy ti parikot ko ita mang biyanong, kayat ni patay nga ikalaysak, ngem jak kayat at talaga. Ngem pabayadan naman amin kanyak, dagiti na itid na, idinto ta nagdakkal ti na itid nan kanyak, malaksi ditinggatang ko iti tricycle ko. Oray ilakok, kurang pa'y nga ibayad ko kadagiti na itid na kanyak. Madanaganak iti mabalin nga ramiden na kontra kanyak, nang runa kat adapay ti pangtana. Mabuti ngakmait nga amangan no dakas ti aramiden na, no jak makabayad, ta adakwarta na mangbianong. Mabalin na ti manangdan iti mabalin na mangdangran kanyak. Iwanwan nak kuma iti rumbang nga aramidag mangbianong. To'y pagayam mo, linaw iti probinsya ti La Union. Daytan ti pagdaksan na pagayam ko alinaw, no di mo kabailan at takderan ti may sa abanag. Naupay ka namimpinsan, kasaan na-meet ti expectation mo. Di mong tumat ngamin ingkaskasaw ti balakad damam. Masolusyonan dayta. Tako na ni Patay, ano di mo ikalaysa, bayadam amin dagiti na itid na. Tano saan, di mo magustuhan te mapasamak. Nagsimple, di bayadam. Kasaom nga, inutem nga itid, tas ano mo't may gulpe. No maipapanmo't iti pagbutbut nga mabalinda ka pagaramida iti dakas. But ngimladay tabagayem baraw. Kasano nga'y ang makasinger ni Patay, no kasta ti aramidon na. Akin, sa una lang dayjay, bunga ti sakit tinakam na. No ikasarmaw, nalpas ti parikaut. Sumkad mo't day tarik nam ako nam. Iso komplikado baraw. Mabalin mo mat nga, ikidumanlatan kat agasawa kayaw. Akan panagkunak baraw. Saan ka pa'y nakasagana asumrak iti estado ti naasawaan. Ta ultimo, pagpatarimaan mo dita tricycle mo kat marigatan ka. Imbag kita na pabaraw, babaan ti tulong ni Patay. Isu nga umuna iti amin, isecure mo pa iti panggedam. That's right. Daytay talaga anak asagana kan.
Daytay, kabailamon ti mang bukal, kan mang biyag iti may sa pamilya. That's right. Saan ka nga ganat? Madali ti girlfriend, kas kada jowa dita. Noon mo't gayam ti madadana pang biyag mo. That's right. Iso nga, isip din pag may time, pagayam ka. Ngala, kastapay, aging gangay ti sumarano manay ngayntay panagdadanggay. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos ti agngina kada kayo, amen. Bye-bye! Thank you so much, ka-drama! Kung magustuhan nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!